Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los muab ib zaj dab neeg muaj lub npe hu ua Tub Qav Kaws no coj los hais pub rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau no thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho ua siab ntuj ntev los pab kuv mloog seb zaj dab neeg Tub Qav Kaws no ho yuav hais mus li cas. Nyob li thaum ub txawm muaj ib tug niam tais poj ntsuam nyob rau pob nram qab zog, ces mob mob ib lub rwj loj loj rau nraum xwb qwb lauj, ces ua koob sia nkaug npaum li cas los lub rwj no yeej tsis paim li. Yuav mus nrhiav tshuaj coj los qhwv npaum li cas los lub rwj yeej tsis paim li lauj, ces lub rwj loj zuj zus tuaj lawm xwb lauj. Ces mob mob tau cuaj lub hlis nkaus lauj, ces lub rwj mam li paim. Ces paim tau ib tug tub qav kaws los hauv los tiag lauj, ces niam tais poj ntsuam txawm ua siab ntev ntev tu tus me tub qav kaws no. Ces niam tais poj ntsuam tsis mus ua teb, tsis mus ua niam no pob kws ces tsis tau mov noj lauj, txom txom nyem. Ces lub zej lub zog mas saib tsis taus ob niam tub qav kaws no li lauj. Tej qaib tej os, tej qaib tej npua pawv, tej qe pawv, ib yam khoom dab tsi pawv los muab liam tag nrho rau ob niam tub qav kaws. Ces nyob nyob ces tub qav kaws loj tuaj lauj, ces tub qav kaws txawm hais tias, Niam, wb txom txom nyem li, kuv loj tuaj lawm, es koj mus nrhiav ib daim teb tso, kuv yuav mus luaj wb thiaj tau mov noj. Thaum no niam tais poj ntsuam txawm hais rau me tub qav kaws tias, Me tub, koj yog niag qav kaws xwb, kuv txawm mus nrhiav tau los koj luaj tsis tau os, ntshe mus nrhiav kuv mam mus luaj xwb os. Niam, kuv pom xeeb hais tau lawm ces kuv yeej luaj tau kuv thiaj hais los mas. Koj twb los laus lawm es koj niam luaj tau na, kuv thiaj luaj tau hos. Tsij mus nrhiav. Thaum no ces niam tais poj ntsuam txawm mus nrhiav tau ib daim teb peb roob peb hav nkaus lauj, ces niam tais poj ntsuam txawm los ev me tub qav kaws mus txog puag tom teb. Ces me tub qav kaws txawm hais rau niam tais poj ntsuam tias, Niam, koj ev kuv tuaj txog teb lawm ces koj rov qab mus tsev kuv mam li luaj. Ho me tub, koj yog niag qav kaws xwb es koj cas luaj tau, kuv yuav nrog koj luaj hos. Tsis ua li cas li, kuv pom xeeb hais tau lawm kuv yeej luaj tau, tsij mus tsev, ib chim koj mam tuaj ev kuv. Niam tais poj ntsuam tias, Ua li los ua li los mas. Niam tais poj ntsuam khiav khiav los tsev lawm. Ces me tub qav kaws ua tsev pheeb suab, ua tau lub tsev pheeb suab tsuag tsuag nkaum tshav ntag. Ua tsuag tau lub tsev ces me tub qav kaws txawm tawm hauv lub niag plhaub qav kaws no. Tawm plaws ces tseg niag plhaub qav kaws nyob rau hauv lub niag tsev pheeb suab ces me tub qav kaws ncaj qha rau pog tim qab teb. Me tub qav kaws mus khob xyoob khob ntoo ces tub mab tub qhe mas tawm txhawm daws los luaj teb lauj. Luaj kiag tib hnub xwb ces tag peb roob peb hav teb. Tus luaj los luaj, tus ntov los ntov lauj. Ces ib chim tsaus ntuj ces niam tais poj ntsuam khiav khiav tuaj txog. Ces me tub qav kaws twb los nkaum hauv niam no lub niag plhaub qav kaws lawm nyob tib pob. Niam no ua pa mas plab mas su nqig su nqig rau hauv lub niag qab tsev pheeb suab. Niam tais poj ntsuam tuaj txog ntua, niam tais poj ntsuam tias, Me tub, cas kuv tus me tub yog qav kaws xwb yuav luaj teb tag ntau tas npaum li no lauj? Niam tais poj ntsuam tuaj qhuas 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 me tub qav kaws, muab me tub qav kaws ev los tsev, los nyob nyob tau ob peb hnub. Me tub qav kaws tias, Niam, koj tsis mus saib seb wb daim teb puas tau zoo hlawv os? Yog zoo hlawv ces koj los ev kuv mus hlawv. Ua li los mas. Niam tais poj ntsuam khiav khiav txog ntua tim teb. Ces teb daj daj lawm tiag lauj, niam tais poj ntsuam khiav khiav rov qab los txog tsev. Me tub, teb daj daj zoo hlawv kawg nkaus li lawm. Tub qav kaws tias, Ua li os niam, tag kis koj mam ev kuv mus hlawv. Kaj ntug tag kis, niam tais poj ntsuam ev tub qav kaws mus txog ntua rau puag tim teb. Ces tub qav kaws txawm hais tias, Niam, koj rov qab mus tsev na, kuv mam li hlawv. Tsam ib ntsis hluav taws tuaj ces koj khiav tsis tau lawm. Me tub, koj ib leeg xwb koj hlawv tsis tau, kuv mam li pab koj hlawv. Tsis ua li cas, kuv yeej hlawv tau ntag, koj tsis pais. Niam tais poj ntsuam tias, Ua li los mas. Niam tais poj ntsuam khiav khiav los lawm. Tub qav kaws ces dhia pawv pauv rau pem rau nrad, dhia pawg pauv thoob plaws cov qab teb lauj. Ces ua tib pliag zoj xwb ces nplaim taws mas sib ntswg zos nto ntuj plaws tiag lauj. Niam tais poj ntsuam nyob puag tim tsev ntsia mas cov nplaim taws mas sib ntswg zos yuav nto ntuj tiag lauj. Niam tais poj ntsuam tias, Ua, ua cas yuav cig loj tau no tsam muab kuv tus me tub qav kaws kub hnyiab tag lawm lauj. Niam tais poj ntsuam txhawj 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 ib chim niam tais poj ntsuam ntsia cov nplaim taws ces sib ntswg zos nto plaws puag pem luag teb ces teb dub nciab lawm xwb lauj. Niam tais poj ntsuam khiav khiav mus txog ntua puag tim teb. Tub qav kaws twb los nyob hauv niag qab tsev pheeb suab los ua pa suj soom suj soom hauv, plab mas su nqig su nqig hauv niag qab tsev pheeb suab. Niam tais poj ntsuam tias, Me tub, nplaim taws mas sib ntswg zos nto ntuj plaws, kuv xav tias tsam muab kuv tus me tub qav kaws hlawv kub hnyiab tas no. Kuv tus me tub qav kaws twb los nkaum hauv tsev no lawm thiab os, zoo siab kawg li os. Tub qav kaws tias, Tsis ua cas niam, ev mus tsev. Muab tub qav kaws ev los txog tsev, kaj ntug tag kis, Niam, koj ev kuv rov qab mus cog lauj. Thaum no ces niam tais poj ntsuam tias, Ua li los mas. Ces txawm muab me tub qav kaws ev rov qab tuaj txog ntua rau tom teb. Ces txawm hais rau niam tais poj ntsuam tias, Niam, koj rov qab mus tsev na, kuv mam li cog. Me tub, kuv tus me tub ib leeg xwb es yuav cas cog tag, kuv pab koj hos. Tsis ua li cas li niam, tsij rov qab. Niam tais poj ntsuam tias, Ua li. Niam tais poj ntsuam khiav khiav rov qab los tsev lawm. Tub qav kaws mus khob xyoob khob ntoo ces tub mab tub qhe mas tawm txhawm daws los tiag lauj. Ces los cog tib hnub xwb, tag nrho peb roob peb hav teb lawm thiab lauj. Ib chim niam tais poj ntsuam khiav khiav tuaj txog, Me tub, koj cog puas tag? Kuv cog tas lawm. Ob, me tub lauj, koj mas keej tiag tiag li lauj. Muab tub qav kaws ev los txog tsev thiab. Nyob nyob tau ob hlis peb hlis tuaj tom qab, ces dib txi txi lawm lauj. Ces tub qav kaws hais tias, Niam, koj sim mus saib seb wb cov dib txi li cas lawm. Niam tais poj ntsuam khiav khiav tuaj txog ntua, cov dib mas txi dawb vog daj vog thoob teb plaws tiag lauj. Thaum no cov dib ces cov dawb los muaj cov daj los muaj lauj. Ces niam tais poj ntsuam txawm los de tau ob peb lub dawb ob peb lub daj, nqa coj los txog rau tim tsev pheeb suab coj los zaum hauv phua noj. Muab riam phua mas lub dawb los nrov ntsiaj ho lub daj los nrov ntsiaj xwb, cuag pob zeb phua tsis tau. Niam tais poj ntsuam tias, Ub, kuv niag tub qav kaws cov niag dib no tawv tas mus no noj tsis tau ntshe yuav nkim zog lauj. Khiav khiav los txog tsev, Me tub, koj cov dib mas tawv tsis tawv li os, kuv muab riam phua yeej phua tsis tau li, ntshe nkim zog cog me tub, tsis tau noj li. Tsis ua cas niam, koj muab de tau ib co los los? Kuv de tau ib co coj los tso tim tsev pheeb suab, kuv tsis ev los, ev tau ob lub niag hauv, koj sim seb mas. Muab riam coj los phua. Niam, cov dib no yeej zoo no, tsis ua cas. Tag kis koj ev kuv mus xyuas na. Kaj ntug tag kis, niam tais poj ntsuam ev tub qav kaws mus txog ntua tom teb. Ub niam, ua cas koj muab cov dib no de coj los nkim ntau luaj li? Tub qav kaws nti aub ncaug rau coj mus lo rov qab rau cov qia rov qab xab xeeb tag nrho lawm thiab lauj. Niam tais poj ntsuam muab ev niag tub qav kaws rov qab txog tsev. Ces ua tau peb hnub ntxiv ces, Niam, koj rov qab mus saib seb wb cov dib puas tau qoos, yog qoos lawm ces mus de. Tais poj ntsuam khiav khiav rov qab mus txog. Koj mus no ces koj de ob lub los kuv saib os. Ces npaj ntawd niam tais poj ntsuam ev tau ob lub los. Ces tub qav kaws txawm muab rab riam phua no has tawv tawv thiab nim no yog ua tau nyiaj tau kub lawm tiag lauj. Ces tub qav kaws tias, Niam lauj, tag kis koj ev kuv mus sau lauj. Tag kis niam tais poj ntsuam ev tub qav kaws mus txog tim teb ces mus sau lauj, mus ua txhab, ua tau peb lub txhab lauj. Ces ua tub qav kaws niam txawm tias, Me tub, kuv pab koj sau na. Kuv tsis yuav koj sau li, kuv mam sau kuv xwb ho niam, koj cia mus tsev xwb. Niam tais poj ntsuam khiav los tsev lawm, tub qav kaws ces khob xyoob khob ntoo ces tub mab tub qhe mas tawm txhawm daws los mas ib leeg de ib kawg ib leeg de ib kawg mas ev dawb vog daj vog tom ntug teb nram qab teb pem luag teb los nchuav rau hauv txhab tiag lauj, tau peb txhab dib. Tau peb txhab dib ces nim no ib nrab daj ib nrab dawb lauj. Ces txiv xeev laus muaj ib tug ntxhais nyob rau pem hauv zos ces txiv xeev laus muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm, zoo nkauj. Ces tub qav kaws txawm tias, Niam, koj es kuv plaub lub dib no mus nim no qhaib txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm rau kuv na. Niam tais poj ntsuam tias, Me tub, niag dib xwb, tsam ib ntsis ces tab tom mus thab txiv xeev laus cem wb xwb os me tub, wb txom txom nyem lawv twb saib tsis taus wb, lawv twb ntxub ntxub wb kawg nkaus li. Es tsam ib ntsis txiv xeev laus ces cem wb os kav liam. Ces thaum no tub qav kaws txawm tias, Niam, tsis ua li cas na, tsij ev mus. Ces niam tais poj ntsuam ces cam tsis yeej tub qav kaws ces niam tais poj ntsuam txawm ev tau plaub lub niag dib mus txog ntua rau pem txiv xeev laus ces txawm tias, Txiv xeev laus thiab niam xeev laus, kuv tus me tub qav kaws nyiam nyiam neb tus me ntxhais nkauj ntxawm li no. Yuav kom kuv ev plaub lub dib no tuaj qhaib neb tus me ntxhais nkauj ntxawm rau kuv tus tub qav kaws no neb puas yuav kam os? Txiv xeev laus txawm tias, Ua cas saib tsis taus wb ua niam ua txiv a, plaub lub niag dib xwb yuav cas qhaib tau wb tus me ntxhais rau koj tus tub no? Tsis tau li ntag. Rho hlo mus tau caum niam tais poj ntsuam lauj, niam tais poj ntsuam khiav khiav rov qab los txog puag nram tub qav kaws. Niam tais poj ntsuam tias, Me tub, kuv twb hais tias nim no plaub lub niag dib xwb es yeej qhaib tsis tau txiv xeev laus tus ntxhais nkauj ntxawm rau koj li, kom tsis txhob ev mus no koj nim kom kuv mus. Txiv xeev laus rho mus tau caum kuv es kuv los yuav luag tsis txog koj tiag me tub. Tub qav kaws tias, Tsis ua li cas niam, tsis ntshai, tsis ua li cas. Ces thaum no txiv xeev laus rov qab mus txog ces txiv xeev laus tseem mus muab riam phua cov niag dib. Phua na has ua cas lub daj daj yog kub, phua lub dawb dawb yog nyiaj lauj. Txiv xeev laus tias, Ua koj niam, ua cas ua neej laus li no tsis tau pom dua ib co dib zoo li no? Ua cas yuav yog nyiaj yog kub xwb lauj, khuv xim dhau lauj. Tag kis niam tais poj ntsuam puas yuav rov qab tuaj ntxiv lawm lauj? Yog tuaj ces wb kam kiag xwb os koj niam. Ces kaj ntug tag kis ces tub qav kaws txawm rov qab hais rau niam tais poj ntsuam tias, Niam, koj sim rov qab ev rau lub dib no mus seb txiv xeev laus nkawd yuav hais li cas ntxiv os. Niam tais poj ntsuam tias, Me tub, kuv ntshai dhau lawm os, kuv los twb yuav luag tsis txog koj, kuv tsis kam mus li lawm os. Tsis ua li cas na niam, koj tsij ev kiag rov qab mus mas, tsij ev mus. Niam tais poj ntsuam ces cav tsis yeej tub qav kaws. Niam tais poj ntsuam rov qab ev rau lub niag dib mus txog ntua rau pem txiv xeev laus dua thiab. Txawm mus txog ntua ces txawm tias, Txiv xeev laus lauj, kuv tus me tub qav kaws nyiam nyiam neb tus me ntxhais nkauj ntxawm li ces thov es ev rau lub no tuaj ntxiv, es qhaib neb tus me ntxhais nkauj ntxawm rau kuv tus me tub qav kaws na. Niam xeev laus thiab txiv xeev laus nkawd mas zoo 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 siab mas nkawd tias, Ua li os, tso dib rau ntawm ko, es wb mam li muab wb tus ntxhais rau koj coj mus lauj, tsij tso rau ntawm ko. Ces niam xeev laus thiab txiv xeev laus nkawd tseem mus rub zog ntxawm hauv txaj los tias, Me ntxawm, luag yog zoo neeg lawm os, tej dib tej taub no pom dua lawm, ua neej laus li no ua cas yeej tsis muaj ib lub dib lub taub zoo li no li. Tsuag tsuag tsij mus. Muab thawb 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 nrog niam tais poj ntsuam los lauj, los txog puag nram tub qav kaws ces, tub qav kaws nkawd mas muaj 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 nyiaj lauj. Nkawd mus yuav tau liaj ia teb chaws mus tsim liaj tsim teb, ces tub qav kaws nyob puag tim liaj zov liaj xwb tiag lauj. Tub qav kaws txawm hais tias, Ntxawm, koj nrog kuv niam nyob, ua kuv niam noj, ua kuv niam luag, zov tsev, es kuv mam li mus zov liaj xwb nawb. Ces ntxawm quaj quaj ntxawm tias, Koj txiv, kuv twb yuav tau koj lawm es kuv twb xav xav nrog koj pw thiab, es cia kuv mam mus nrog koj zov liaj mas yom. Tub qav kaws tias, Tsis ua li cas li, koj ua kuv niam luag kuv mam mus zov xwb los yeej tsis ua cas. Ces ntxawm niaj tag kis xa tshais rau tub qav kaws noj lauj. Ces tub qav kaws txawm hais rau ntxawm tias, Ntxawm, yog koj tuaj ces koj coj peb tus aub liab muag ua koj luag na. Tuaj tsawg tag kis los coj tag nrho li os. Ces ntxawm xa tshais rau tub qav kaws noj ces mus txog tag kis los yeej coj aub liab muag tsem vuj vawv mus li lauj. Ces tub qav kaws ces thaum ntxawm xa tshais mus rau noj ces tub qav kaws yog niag qav kaws xwb, tab sis ib ntsis ntxawm los lawm ces tub qav kaws yeej tawm hauv daim niag plhaub qav kaws no los, nim no da dej txhuam hniav, muab xu mus tsw qab coj los da dej tsw qab ntxiag, tib tug hnav tib ce khaub ncaws dawb mas zoo zoo nraug, xyab qeeg lias tawg qeej rau ub rau no mas qeej nrig nphau los txawj tawg tas npaum, nim no qeej dab tsi los txawj tag nrho li lauj. Ces ntxawm txawm tias, Niam, niam thiab txiv lauj, ua li cas kuv mus yuav qav kaws txog tav li no kuv yeej tsis tau nrog tub qav kaws pw ib hmos ua ke li mas, yeej tsis tsim nyog li lauj niam thiab txiv lauj, ntshe kuv yuav tsis kam yuav li lauj. Niam Xeev Laus thiab txiv Xeev Laus tias, Me ntxhais, tej zaum luag yog zoo neeg na, ua siab ntev ntev, maj mam soj mus koj yuav tsum paub xwb. Ces ntxawm rov qab los xa tshais rau tub qav kaws noj ces niaj tag kis xa tshais, niaj tag kis coj tus aub liab muag tsem vuj vawv mus thiab lauj, niaj tag kis xa tshais rau tub qav kaws noj. Ces thaum no muaj ib zaug ces Mos Lwj txawm los noj noj liaj pem nram qab liaj ces tub qav kaws txawm tias, Ntxawm, koj nyob twj ywm es kuv mus caum Mos Lwj tso sob, ua cas Mos Lwj yuav los noj wb cov liaj luaj li. Tub qav kaws txawm dhia pawv pauv tawm nraum zoov nqis kiag taw ntaiv rau hauv qab lawj lawm, mus txog ntua rau pem nram qab teb. Ces ua cas tawm plaws ib tug tub hluas zoo nraug, caj mas so nciav hnav ib ce khaub ncaws dawb, rau ib nkawg khau tawv dub mas zoo nraug tiag tiag, nce ntaiv nrov qev los txog ntua, txawm tias, Ntxawm, ua li cas koj zoo nkauj tag npaum li koj es koj ho kam yuav niag qav kaws na? Koj puas kam no ces wb muab koj niag txiv qav kaws tua pov tseg tso, koj yuav kuv yom. Thaum no Ntxawm tias, Ab, kuv tsis kam os. Txawm phem thiab zoo, txawm yog tus qav kaws los kuv twb yuav tau lawm ces kuv yuav tsis kam tua nws, es kuv yuav nrog nws ua neej kom txog hnub laus. Ces tus hluas nraug ntawd txawm hais tias, Ntxawm, kuv hais tiag tiag ho, zoo nraug npaum peb tej no, es nim no hnav zoo zoo li peb tej no, zoo nraug li peb tej no thiaj li phim koj pob. Es koj lam mus yuav niag qav kaws zoo li ntawd es ua cas koj sov siab nrog nws ua neeg thiab na? Muab nws tua kiag pov tseg, koj mus nrog kuv nyob, es kuv thiaj li muaj nyiaj muaj kub, nim no thiaj li muaj noj muaj hnav, es pw ua ke nruab hnub los thiaj li zoo, txawm pw hmo ntuj los thiaj li sov mas. Thaum Ntxawm tias, Ab, koj txawm yuav hais cuaj los kuv tsis kam, hais kaum los kuv tsis kam os, kuv lam yuav kuv niag txiv qav kaws xwb os. Ces thaum no niag tub hluas ntawd txawm rov qab rau nraum zoov lawm. Ces mus ploj ntais rau pem qaum tsev xwb ces tawm plaws tus qav kaws los dhia pawv pauv txog ntua rau taw ntaiv ntag. Ces dhia pawv pauv los txog ntua rau saum tsev ces txawm tias, Ntxawm, zaum no kuv hais rau koj na, koj ntxeev siab rau kuv lawm, koj muaj hluas nraug lawm. Nim no hluas nraug twb los tham koj lawm, kuv tsis yuav koj lawm, koj cia li khiav mus na. Thaum no ntsia ntia Ntxawm lauj, Ntxawm quaj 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 quaj, Ntxawm tias, Ab, qav kaws, yog koj ntiab kuv npaum li no ces kuv mam ua ib siab mus. Ces niag tub qav kaws tias, Poj niam siab phem siab coob, ntxeev siab mus tham hluas nraug, deev hluas nraug lawm. Nim no tsis yuav koj lawm, khiav mus. Ces Ntxawm khiav los lauj. Ntxawm los txog Ntxawm quaj quaj, Ntxawm tias, Niam thiab txiv lauj, nim no tub qav kaws ntiab ntiab kuv, ces kuv tsis mus lawm, kuv tsis kam mus yuav tub qav kaws lawm na. Saib nej ua niam ua txiv nej yuav hais li cas? Ob niam txiv Xeev Laus txawm tias, Me ntxawm, ua siab ntev ntev mas, koj yeej yuav tsum paub ib hnub xwb thiaj tag los mas. Koj rov qab mus, koj txhob coj aub liab muag lawm na. Koj mus soj seb yog li cas. Ces kaj ntug tag kis ces Ntxawm ua tshais ntxov ntxov ces Ntxawm tuaj ntag lauj, Ntxawm tsis coj aub liab muag lauj. Ces Ntxawm maj mam tuaj nyas ces tuaj txog ntua pem qaum tsev ces ua cas Qeej mas nrov sai zim hauv tsev xwb tiag lauj. Ces Ntxawm maj mam los xauj qhov tsev ces tub qav kaws mas zoo nraug tiag tiag li lauj. Tib tug mas hnav tib ce khaub ncaws dawb mas rau nkawm khau nim no tawv dub ho cov ib txog ka la vav mas zoo nraug tiag tiag. Tawg qeej mas qeej nrig nphau los txawj npaum, nim no tawg qeej xyab qeej lias los txawj tag npaum li lauj. Mas yog tus hluas nraug uas hnub ib los nrog Ntxawm nyob ntag lauj. Ces Ntxawm txawm nthe ib suab tias, Tuaj, ua cas qav kaws, koj yuav ua neej tseem ua yuav dab tseem ua seb ua cas koj siab phem tag mus li no? Es koj yuav dag kuv tau mus li no xyoo es kuv yeej tsis tau nrog koj nyob tsis tau nrog koj pw li. Hnub no kuv paub tag lawm. Ces niag qav kaws txawm quaj, niag qav kaws txawm hais tias, Ntxawm, cas koj siab phem luaj? Kuv twb hais rau koj hais tias kom koj tuaj es koj coj aub liab muag tuaj no ne, ua cas hnub no koj ho tsis coj es koj ua li ko? Ntshe wb yuav ua neej tsis ntev os Ntxawm. Ces Ntxawm thov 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 ces thaum no nkawd mam li los. Ntxawm, nim no qav kaws txawm hais rau Ntxawm tias, Ntxawm, yog koj hais tias koj yuav yuav kuv, koj ua mov kuv tawg qeej koj saib, koj ua mov ho yog mov tsis kub hnyiab ces kuv yuav koj na. Ho yog tias koj ua mov es txawm kub hnyiab lawm thiab ces kuv tsis yuav koj. Ces Ntxawm tias, Ua li. Ces Ntxawm ua mov rau qhov cub ho tub qav kaws mas xyab qeej lias, tawg qeej los tawg tag npaum, ua nim no tshuab qeej nrig nphau los tshuab tag npaum. Ces Ntxawm ces ntsia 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 tsis nco qab xyuas lauj kaub niag mov ces lauj kaub niag mov kub hnyiab lawm lauj. Ces tub qav kaws tias, Ne, koj ua mov kub hnyiab lawm zaum no kuv tsis yuav koj, seb koj yuav hais cas na. Koj lees rau kuv tias koj tsis ua kub hnyiab no, koj ua kub hnyiab lawm tsis yuav koj li. Ntxawm quaj quaj quaj, Ntxawm tias, Thov zaum no kuv ua ib lauj kaub no ntxiv, yog txawm kub hnyiab thiab ces koj tsis yuav kuv los kuv mam mus kuv, ho yog tsis kub hnyiab ces thov koj yuav kuv na. Ces npaj no ces Ntxawm tab xab tib ntag rau dej rau qhov cub. Ces tub qav kaws nyiam tshuab qeej mas ua ntxeev ua nphau los Ntxawm tsis quav ntsej li ntag lauj. Ces Ntxawm ua kiag tau ib lauj kaub mov nplej dawb paug yeej tsis kub qab lauj kaub li lauj. Ces tub qav kaws mas tias, Zaum no koj tsis kub hnyiab lawm ces yuav los yuav lauj. Ces nkawd mam li sib qaws ua neej ces nkawd mam li pw ua ke. Ces nkawd mam los ua tshoob ua kos lauj rau txiv xeev laus nkawd ces txiv xeev laus mam li muab nyuj phij cab, muab nees phij cuam, muab nyiaj muab kub rau nkawd, ces nkawd coj mus tsim nkawd lub neej. Ces nkawd mam li los ua neej ces mam li muaj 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 ces nkawd mam li los tsim noob neej ntiaj teb lauj. Ces zaj dab neeg tub qav kaws ces los xaus li no xwb na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws nej cov ua siab ntev los pab kuv mloog thaum pib txog thaum xaus lawm los thov kom nej tsuas muaj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam ho sib ntsib dua tom ntej no mus nawb.